good night. Bye. Good to see you. Musimy teraz? Tak, chcę pogadać. Jesteś pijana. Ledwo weszliśmy, to zniknąłeś i nagle chcesz wracać? Czemu nie powiedziałeś, że chcesz zostać? Nic by to nie dało. Masz rację, nic, bo to głupie. Wcale nie. Jest. Za wcześnie wyszliśmy? Nie siedziałem non-stop przy tobie? O co chodzi? Musisz być takim dupkiem? Zadałem proste pytanie. Chciałaś się kłócić, to masz. Wiesz w ogóle, o co ci chodzi? Robisz to zawsze, kiedy się napijesz. Nie myśl sobie, że będę workiem do bicia. Już? Skończyłaś? Wal się. Nie trzaskaj drzwiami. Otwieraj. Przemiana. Mogę prosić cukier?
Poczekaj, aż pojadę. Dobrego dnia. Wzajemnie. Wymyśliłem związek idealny. Ja i dwie biseksualne kobiety. Jedna to wysoka blondynka, ambitna karierowiczka, druga niższa latynoska, która będzie siedzieć w domu i gotować. Obie traktują mnie jak obiekt seksualny. Przepraszam za spóźnienie. Gotowi? Proszę się wpisać i wypełnić formularz. Czekają na panią. Jak poszło? Raczej dobrze. Czytałam tylko raz. To źle? Nie wiem. Już wracam. Gdzie jesteś? Na trasie. Miałaś wejść o 4:00. Mieli opóźnienie, musiałam czekać, a wszystko trwało 3 minuty. To o której będziesz?
Późno. Jest duży ruch. Do bani. Zaproszę paru kumpli na piwo. Bawcie się dobrze. Daj znać. Jedź ostrożnie. Tu Lisa. Zostaw wiadomość po sygnale. Wróciłam. Zjesz coś? Obiad jest w lodówce. Dobra. Można? Wchodzimy. Jesteśmy w jego aucie, ja prowadzę. Wzięliśmy sporo kwasu. To był wschodni Teksas, przejeżdżamy przez Red River, obok tego starego, co pultał się o zioło. Tam poznałem Jessie, tę z Zezem. Wygląda na taką, co daje. 10 na 10, tylko ten Zez. Zauważyłeś to po 3 dniach. Nie tylko Zeza. Jeden bark miała niżej. To ta mama z Tindera. Ile lat ma jej syn? 4 albo 7. Puścisz mu SpongeBoba i pójdziesz dymać jego mamę. Z Tinderem jest tak. Jeśli profil ma zdjęcie 2 lasek, to wiedz, że to ta brzydsza. Nie to, co ostatnio? Wziąłem co innego.
Uderza szybciej, jak połkniesz. Kruszysz, zawijasz w cienki papier i połykasz. Wpienia mnie to. Byłem dobrym chłopakiem. Starałem się. Nie rozumiem. Słucham, co do mnie mówi. Odwalam swoją robotę. Nie musiałem się tu przeprowadzać. Nie potrzebowałem większego kwadratu, a teraz płacę za to wszystko sam. Jesteśmy przyjaciółmi. Walić ją. Odeszła bez słowa. Nie myśl o niej. Dobrze, że odeszła. Nie pakuj się w kredyty i dzieci. Rozumiem cię. Byłeś w związku przez 3 lata? Wiadomo, że tęsknisz. Ale dzisiaj idź do baru i poznasz mnóstwo dziewczyn seksowniejszych od niej. Tylko czekają, aż ktoś je przeleci. Nawalmy się i chodźmy je poznać. Ja idę, a wy? Dennis? Nie mogę, stary. Muszę iść do domu, do żony. Na razie. Tiffany już się do mnie nie odezwie. Poznałem ją w barze w sobotę wieczorem. Następnego dnia mieliśmy zjeść śniadanie. Została u mnie na noc. Zanim wyszła rano, to poświrowaliśmy i zapomniałem, że mieliśmy się później widzieć. Nigdy mi się to nie zdarzyło. Miała najbardziej śmierdzącą cipkę. Ale w trakcie nie czułem tego. Smród przeniknął całe mieszkanie. She didn't even get close to my face. She basically walked in my living room and just told me that my house smelled like pussy. Did your neighbors complain? Sąsiedzi narzekali? Nie, nie wydostał się z domu. I'm really upset though. Szkoda, bo miała cipkę jak z rozkładówki. Nie chce mi się teraz gadać o cipkach. Pamiętasz, Karolin? Jak się poznaliśmy, chciała ode mnie fajkę. Później przyznała się, że nie pali. Chciała mieć pretekst, żeby do mnie zagadać. Wtedy myślałem, że to ta jedyna. Ale rozstaliśmy się. Pamiętam, jak leżałem w łóżku, gapiłem się w sufit.
Przypominałem sobie nasze pierwsze grzmoty. To był czwartek, bez gum, było pięknie. Po miesiącach zrozumiałem, że to ja byłem dupkiem. Była mądra, seksowna, zabawna, ale nie była tą jedyną. Wymienialiśmy się tylko piosenkami. Nic nas nie łączyło. Nie było miłości. To znajdziesz wszędzie na świecie. Poproszę Jacka z kolą, a barman na to, ale po co te gesty? Modlę się. Koleżanka mi to opowiedziała. Dobre. Gdzie się podziały te dowcipy? Teraz nie mają żadnego sensu. Dlaczego papier toaletowy przechodzi przez ulicę? Bo ulgi podatkowe. Dziewczynki miały bawić się jednorożcami. A zabawkowe piekarniki były po to, żeby wiedziały, że ich miejsce jest w kuchni. Przykre. Dziś feminizm to nie zmuszanie kobiet do noszenia spodni. Chodzi o wolność wyboru. Chłopcy też mogą mieć zabawkowy piekarnik. Masz taki? Chcesz jeszcze jedno? Będę się zbierała. Co? Dopiero północ. Wychodzicie? Do zobaczenia. Nudziarze. The starlings fly over this.
Dobrze się bawiłeś? Co robisz? Nie widać? Jestem zmęczony. Never sent to bind you tightly in the shrinking memories, a name on the tips of the tongues with nothing reminding.
Naomi McKiwick. Hi, how are you? Co słychać? Dobrze. Daj nam chwilkę. Przepraszam za to. Jak się masz? Dobrze. Masz jakieś pytania? Nie. Stań na znaku. Będę czytał z tobą. Przedstaw się. Hello. Nazywam się Naomi McKiwick. No, cześć. Oh,
Posprzątałeś? Know who you're dealing with. Michael, play from here. No, that's your hand. To twoje karty. Nic nie wiesz. Ben rozdaje. To twoja ręka? Not here or here as much. Just oh my god. Graj, nie gadaj. Sprawdzam. Check. Pot's good. Let's see him. Burn one, foot three. Pot's real good. Oh man, that's what everybody wanted to see right there. Ooh, has he got the five and the seven? That is on me. Teraz ja. I'm gonna try and buy it again. Wchodzę. Sprawdzasz? Wow. I fold. Wow. Done. Wow. All right, pot's good. Burn one, flip the last one. Why are you still playing? Because it's fucking, he's just trying to buy the fucking... Próbujesz odkupić trawkę. That's good. Yeah, okay. Let's see the next card. Jakie są szanse? What are the odds? All right. That deck goes over there. Przepraszam.
Zgubiłeś się? Grasz? Jest 3 nad ranem. Jestem w domu z żoną. Powtórz. Nachlałeś się?
To moje ulubione miejsce. Jak byliśmy młodsi, przychodziliśmy tu z Denisem pić i palić. Dawno mnie tu nie było. Dlaczego tu jesteśmy? Przepraszam za ostatni wieczór. Nie za to, co zrobiłem, tylko jak to zrobiłem. Marne przeprosiny. Powiedziałaś Denisowi? Nie. Czemu nie? Dlaczego to zrobiłeś? Pamiętam, jak zaczęłaś się wokół nas kręcić. Mogliśmy być razem. Czasami, gdy na ciebie patrzę, wiem, że czujesz to samo. Przestań. Tak, przeszło mi to przez myśl, ale nic więcej. Możemy teoretyzować, ale wczoraj do niczego nie doszło. Mam męża, Denisa. Może nam się nie układa, ale to nieważne. Nie powinniśmy nawet o tym rozmawiać. Souls can feel, cannot say. In these rooftops, get a sunset so magnificent. Now every day, the ring of hope, not forgotten. Like the beauty of a true love that'll never flee. As the sun fades into moonlight, we will watch it lose its shine. I behold her dear eyes as the sun drowns in the horizon.
Hey. Are you okay? Wszystko dobrze? What's up? Co się dzieje? Muszę cię o coś spytać. Nie unoś się, ale muszę. I bądź ze mną szczery. Sypiasz z kimś? Co? Jeśli tak, to wolę, żebyś był ze mną szczery. Będę wiedziała, że nie jestem wariatką. Dlaczego w ogóle pytasz? Nie. Po tym wszystkim... Boję się. Zawsze czułam się przy tobie ważna. Czułam się bezpiecznie. Teraz się boję. Nie jest tak jak dawniej. Może nie powinnam tak się czuć. Może wariuję. Ale musiałam cię zapytać. Bądź ze mną szczery, proszę. Co zrobiłem, że jesteś w takim stanie? Byłem dobry. Parowałem jak wół. Dbałem o ciebie, żebyś mogła mieć to hobby. Żyć bez trosk. Nie zrobiłem nic źle. To, że się o to pytasz, ubliża mi. Nie masz żadnych dowodów. Odpowiedz na pytanie. Muszę wyjść. A jakże? Thank you.
so. Wszystko w porządku? Mów do mnie. Chcesz rozmawiać? Powiedz coś. Powiedz. Mów do mnie. Nie bądź zły, chciałam ci zrobić niespodziankę. Nie, w porządku. Przyniosłam jedzenie. Zatrzymajcie resztę.
Podbijam o 2 dolce. Where's you been? Yeah, I'm looking at my fucking guard. My trumpet's dented. I have the best trumpet. Really? Do you just want to call? Sprawdzasz? Okay. Tak. So put it another way. That's good. To mój podstępny plan. Chcesz podbić? Dorzuć 20. Zbieram się, widzę się z tą Madeline. Tą z baru? Tak. Spotykamy się. Sporo. Dobra jest? Chyba mi się podoba. Idę, do zobaczenia. Może piwko? Dobry rzut. Co z tobą i Naomi? Jak to? Widziałem was. Dobrze, że Dennis nie. Mylisz się. Żartujesz. Mam ci powiedzieć? Tak, mów. Pukasz Naomi? Jesus Christ, Mike. You're really gonna do this? You're being serious. Pytasz poważnie? Nie chrzań, po prostu powiedz. Nie wiem, co widziałeś, ale między mną a Naomi do niczego nie doszło. Wpienia mnie, że w ogóle pytasz. Znam cię od dziecka. Tak, chcesz się bawić? Będę szczery, to nie twój interes. Odpuść sobie. Dzięki za piwo. Wal się. To co mam zrobić? Nie twoja sprawa. Ty masz żonę kumpla. To właśnie moja sprawa.
Wszystko gra? Gdzie Dennis? Śpi. Za dużo wypił.